minu üks suurimaid väärtuseid elus on vabadus. Ja kui ma mõtlen plaani või struktuuri peale, siis need kaks asja, eks vabadus ja plaan ja struktuur justkui nagu omavahel, plaan, struktuur ja vabadus omavahel kokku nagu väga hästi ei käi. Et üks ju eeldab seda, et ma saangi vabalt teha kõike ja valida igal hetkel ja plaan ütleb seda, et ei, sul on plaan. Ja ma maadlesin aastaid sellega. Et nagu, sest ma sain aru, et mul on plaani ja struktuuri vaja, aga see sama vabadus drive'is mind teistpidi, et ei, ma tahan ise otsustada, mis plaan, mis struktuur, et ma ei taha seda, on ju. Ja siis näed, et tegelikult sa ei liigu edasi selliselt. Et kui ma täna on tunne, et ma teen seda ja homme seda tunnet ei ole, siis no, sul ei ole seal nagu mingeid korduvaid protsesse, vaid sa iga kord alustad nii-öelda nullist uuesti ja see on jube kurnav. Kuni ma üks hetk istusin maha ja siis mõtlesin, et okei, mida see, et kuidas need kaks asja siis justkui nagu kaks eri maailma omavahel nagu toimima panna. Ja mina olen nende jaoks mõtestanud selle asja nii, et plaan ja struktuur on oluline nendes korduvates tegevustes, mille peale ma ei taha igapäevaselt mõelda. Ja see jätab mulle võimaluse selleks vabaduseks. Selleks, et ma saan, et kui mul on need asjad planeeritud, ma tean nädala sees, päeva sees, mis asjad ma pean ära tegema ja mis hetkel ja kuidas ja kellega kohtume ja kõik muud asjad. Et kui mul need on paigas ja pikk plaan ka, et kuhu ma liigun, siis on nii lihtne võtta endale päeva sees mingeid aegu just selleks, et tehagi seda, mis parasjagu pähe tuleb, minna sõita autoga, nautida loodust, saada sõpradega kokku, et siis mul ongi see vabadus. Et aga jah, tuli leida kuidagi omavahel nendele siuke koostöövõimalus. Et ma arvan, et elus ongi see koht. Et kui me iga päev kõiki asju just kui nullist peame otsustama, kas või seda, et mis ma hommiku selga panen ja mis tööülesandeid ma teen ja hommik ärkan üles, et kas ma nüüd nagu plaanin päeva või ma lihtsalt avan mailboxi ja vaatan, mis tuleb, on ja need asjad lähevad tihti ikkagi väga rappa ära.